Hello viewers and welcome to another edition of Talk to the Camera with me, Memunatu Suma. Sand mining na wan ɔf di wok dɛn we bɔku yutman insay Salon de engage in. Ɛn na di prosɛs wherein dɛn de tek bot fɔ go Mindle-Si ɛn ɔda eria dɛn fɔ bel sansan ɛn kam sɛl am to pipul dɛn we de bil os ɛn du ɔda tin dɛn. So tide wi kam insay Murray Town, Boy Lane, Banana Wata sansan grɔn fɔ kam tɔk to di pipul dɛn we de engage in dis wok ya, ɛn fɔ mek dɛn tɛl wi wetin na di experiences ɛn constraints dɛn we dɛn dɔn de fes so fa we dɛn de engage in am. Stay wit wi ɛn fɛn ɔt as wi de intavyu dɛn. Hello and welcome to this interview. Tɛl wi yu nem ɛn udat yu bi na ya. Mi nem na Alpha Hassan Kargbo. Mi na chiaman na ya so, Phase 2, Sansan Grɔn, Boy Lane, Freetown. Aw lɔng yu dɔn de de ya fɔ as chiaman? Wɛl, a dɔn de ya fɔ di pas 2 ia naw. So na di pas 2 ia na in una stat fɔ du dis sansan biznɛs? Nɔ, i dɔn te we di sansan biznɛs de go ɔn na ya so. It's over 10 years naw we sansan biznɛs de go ɔn ya. Bɔt mi we a kam na ya fɔ kam jɔyn na ya fɔ du biznɛs, mi na mi 2 ia dis. So yu go ebul tɛl viewers way yu disayd fɔ go into sansan biznɛs? Wɛl, as a citizen we yu nɔ gɛt sɔm say fɔ ɛmplɔymɛnt, dɛn yu disayd fɔ du biznɛs. Ɛn a si se dis na di biznɛs we de go ɔn na dis kɔmyuniti. So mi se a nid fɔ bi pat ɔf am, we a go ebul gɛt mi daily living. Aw dis dɔn ɛp fɔ sɔsten yu yon layf as citizen of Salon and also as a young man? Wɛl, dis dɔn ɛp mi a lot. Tru dis biznɛs, a go ebul du mi nids dɛn, a go ebul ɛp misɛf, a ɛp mi famili, ɛn ɔl di wan dɛn we de surrounding mi, a go ebul ɛp dɛn tru dis biznɛs. So as chairman of this place, wetin ɛn wetin yu dɔn de du fɔ si se una activities dɛn go ɔn smoothly? Wɛl, first of all, as chiaman, wi gɛt difrɛn categories dɛn ɔf chiaman na ya so. Wi gɛt di chiaman dɛn we de oversee ɔl di bot dɛn, di wan dɛn we de go na si, ɛn di chiaman fɔ de kɔlɛkt sɔm contributions dɛn we dɛn de du na di grɔn, ɔndastand? So as mi, di wok we a de du towards dis naw, we di trɔk dɛn de kam fɔ kam lod sansan, dɛn ich trɔk dɛn de pe 2,000 leones, we na 2 leones, ɔndastand? Dɛn tru dɛn mɔni dɛn de, wi go ebul tek fɔ bay layt bil ɛn du sɔm ɔda af-af wok dɛn we de apin na di ples. Dis biznɛs we una de du, i legal? Gɔvmɛnt no bɔt am? Wɛl, yɛs, na illegal biznɛs wi de du. Ɔndastand, ɛ? Di polisman dɛn no ɔf dis. Sɔmtɛm dɛn kin kam, ɛn ɔlso di marine pipul dɛn, dɛn kin kam. Ɔndastand? Ɛn nɔto insay tɔŋ ya so wi de du dis biznɛs. Wi de mayn di sansan. Wi de tek bot dɛn, wi go ova Lungi, sɔm dɛn de go Koya pat. Afta dat, naw we dɛn dɔn go mayn, we di wata dɔn dray, dɛn tek di sansan frɔm di si. We di wata ful ɔp, dɛn kam bak egen, dɛn kam ɔflod am. So na so wi de du wi yon biznɛs. Ɛvri biznɛs gɛt challenges. So over the years, wetin na sɔm ɔf di constraints dɛn we una dɔn de fes as sand miners? Wɛl, wan ɔf di constraints dɛn we wi de undergo rayt naw, sɔm wokman dɛn actually we dɛn go na si, ɛn we dɛn gɛt smɔl difficulty, dɛn lɛf dɛn kɔmpin dɛn de, dɛn kam na lan. Wayl di wan we gɛt in prɔpati wit di kaptin, dɛn lɛf na si. So wi de fɛn am difikɔlt fɔ lɛ wi go ebul fɔ fɛn ɔda wokman dɛn bak fɔ go rɛskyu da bot de fɔ kawnt am. Ɛn ɔlso, sɔm dɛn we yu de gi dɛn mɔni, dɛn de lɔs. Yu ɔndastand? At the end of the day, we yu want fɔ mek bak fɔ lɛ di ɔda tɛm bak di bot go pas, yu gɛt fɔ spɛn ɔda ɛksɛs mɔni. Ɛn sɔm dɛn bak egen we dɛn go na si, within dɛnsɛf, dɛn de tif. Ivin di fyuɛl we yu de gi to di kaptin, as lɔng as we dɛn go a certain tɛm we bi se dɛn nɔ ebul fɔ tek di sansan, di wata bit dɛn, dɛn sɔm ɔf dɛn, dɛn de tif bak egen di fyuɛl ɔ di rak kɔd we de sɔplay di fyuɛl na di mashin, dɛn go, dɛn rɔnawe. So ɔl di constraints dɛn wi de gɛt am na seriously, ɛn sɔm pipul dɛn actually dis kush issue bak egen, i de mɔda dɛn. Sɔm dɛn we si dɛn dɔn kush, we dɛn go na si dɛn nɔ ebul wok. Ɛn at the end of the day, na so wi de gɛt losses bak egen. So na so wi de constrain na ya so. Chairman, aw bɛst una dɔn tray fɔ strategize fɔ mek una ebul sɔlv dɛn challenges dɛn ya we una de fes? Wɛl, in the first place, wi bin ol mitin di las tɛm, bɔt dis prɔblɛm dɛn ya so, tray fɔ put lɔ dɛn in ples fɔ in kes pɔsin kɔmɔt na ya so, i go na si, i nɔ wok, di kayn prinsipul we wi de put pan am ɔ di kayn pɔnishmɛnt we wi de gi am. Ɛn wi tray fɔ ɔlso fɔ di wan dɛn we de tif tif, af af tif tif dɛn. Bikɔs sɔntɛm we pɔsin kin put in san san na ya sɛf in di midnayt, sɔm man kin kam, i shɔvɛl am, i go wit am. So ɔl dɛn tin dɛn de, wi dɔn tray fɔ put lɔ dɛn in ples. Ɛni pɔsin we wi kech pan dɛn tin dɛn de, wi gɛt satin tin dɛn we wi de impoz ɔn am. Ɛn ɔlso, di wan dɛn we de mit dɛn kɔmpin dɛn as dɛn de go na si, mebi di ɔda wan in mashin de kam pwɛl na rod. Dɛn di ɔda wan we i kam naw, instɛd ɔf i ɛp am na di si fɔ lɛ dɛn kam na di sho, i nɔ du am, i jɔs de pas am, i kam. Ɔl dan de bak, wi dɔn put so bɔku bɔku lɔ dɛn we wi dɔn haylayt, bɔt sɔm ɔf dɛm wi nɔ implimɛnt dɛm yet. Wi de wet fɔ satin tɛm dɛn fɔ lɛ wi go ebul implimɛnt dɛm, ɛn wi nid di polis sɔpɔt, bikɔs wɔtɛva sɔntin we yu de du, i nid fɔ gi yu sɔpɔt frɔm di lɔ. Wich mɛsej una go lɛf wit viewers ɛn ɔlso di gɔvmɛnt fɔ mek dɛn kam in ɛn ebul fɔ ɛp una? Wɛl, di fɔs tin we a want fɔ lɛ di gɔvmɛnt go ɛp wi, bikɔs satin tin dɛn, satin wok dɛn de pwɛl bikɔs ɔf kush. Bɔku wokman dɛn we se dɔn kush, dɛn nɔ de ebul wok. So wi go want lɛ di gɔvmɛnt ɛp wi fɔ lɛ dis kush ya kɔmɔt na dis kɔntri in di fɔs ples. Ɛn ɔlso fɔ lɛ dɛn go ɛp wi wit di polisman dɛn. Wherein if wi kech ɛni pɔsin brek ɛni lɔ frɔm di lɔ dɛn we wi dɔn put, wi go ebul go da pɔsin de, dɛnsɛf go ebul ɛp wi fɔ tek akshɔn agens da pɔsin de. Bɔt sɔmtɛm if wi go wit pɔsin, dɛn di polisman dɛn, dɛn lɛf am bak at di sem tɛm. So it's like wi jɔs west wi tɛm. So wi want lɛ dɛnsɛf put mɔ ɛfɔt fɔ wi, as ɛnitɛm we wi go wit pɔsin de, lɛ dɛnsɛf go tek da pɔsin de vɛri siriɔs, ɛn dɛn go disiplin am fɔ wi. Philip S. Kamara, mi na boatman. Aw lɔng yu dɔn sav as boatman na ya? About 10 years now. Ova di ia dɛn, yu go ebul tɛl wi di ɛkspiriɛns we yu dɔn gɛt? I bɔku. Di ɛkspiriɛns we a gɛt, i bɔku. Bikɔs di wok, i nɔ izi, rili. Wi de stren. Yɛs. Bikɔs fɔ Salon wi kɛr dis sansan. Ɛvri kɔnstren, na wi de kɔnstren na si. Wi de go sɔm de, wata nɔ de dray pan wi. Na ɔnda di wata wi de pul am. Se wi ebul kɛr san. So kɔnstren i bɔku. Ova di ia dɛn we yu dɔn de du dis wok, aw dis dɔn ɛp fɔ chenj yu yon layf? I chenj mi layf fɔ bɔku tin dɛn. Bikɔs i ɛp mi, bikɔs we a de go, a de gɛt mi smɔl tin. A nɔ de sek pɔsin yon egen. Ɛn a ebul ɛp mi famili. So, dan de, a tɛl Gɔd tɛnki. So if yu gɛt chans fɔ du ɔda wok, wich ɔda wok yu go want fɔ du apat frɔm sand mining? Bikɔs mi na pipul dɛn, na biznɛs dɛn lan wi. So a want du biznɛs. Wich mɛsej yu go lɛf to di gɔvmɛnt ɛn viewers we de wach yu naw? Wi de tɛl Papa Gɔvmɛnt, if na ɛp, lɛ dɛn kam ɛp wi bil fɔ. Wich kayn ɛp yu go want? Bil fɔ wi, bikɔs wi nɔ gɛt sɔfishɛnt bot sɛf, ɛn bot sɛf we wi gɛt, ɔl wetin sɛf. So a want mek dɛn kam ɛp wi, if na ɔda bot sɛf, mek dɛn mek dɛn fɔ wi. Yɛs. Na mi nem Rugiatu Sankoh. Mi na biznɛs uman na di sansan grɔn. So way yu disayd fɔ go intu sansan biznɛs? Wɛl, a disayd fɔ go intu di sansan biznɛs bikɔs, lɛk, na de a de gɛt wetin a de it, ɛn na de, lɛk, a de sɔsten misɛf. Dat jɔs kɔt am so. So fɔ di past ia dɛn we yu dɔn de du dis wok, wetin na yu ɛkspiriɛns we yu dɔn fes? Wɛl, a kin se fɔs, in di fɔs ples, tank Gɔd. Bikɔs fɔ ɛnitin we yu du, yu gɛt fɔ invɔlv Gɔd. Ɛn di ɛkspiriɛns we a dɔn de gɛt, i dɔn de go a lɔng we wit mi. Ɛn, lɛk, frɔm we a stat di biznɛs, a kin se divɛlɔpmɛnt dɔn tek ples na mi layf. Ɛn Di ɔda tin we a kin se, although sɔm hiccups dɛn de, bɔt a kin se prez Gɔd bak. Bikɔs a kin tɔk se wit Gɔd in ɛp, a kin du sɔntin mɔ. Wetin na sɔm ɔf di hiccups ya we yu de tɔk abawt? Wɛl, di hiccups dɛn we a kin tɔk abawt, sɔmtɛm di wan dɛn we de go wok fɔ wi na si, sɔmtɛm nɔ reliable. Dɛn kin go wit wi mɔni. Ɛn di ɔda hiccups bak, dɛn kin kat af lod. Ɛn mɔ lɛk aw fyuɛl dɔn go ɔp so, fyuɛl kraysis, dɛn tin dɛn de, wi nɔ kin, lɛk, gɛt bɛtɛ prɔfit. Sɔmtɛm wi de rɔn at lɔs bikɔs ɔf di af lod we wi de kɛr. Ɛn sɔm ɔf dɛn de na si, dɛn go ɔf di wok. Na dat na di hiccups dɛn we a kin gɛt sɔmtɛm. Wetin yu go want lɛ gɔvmɛnt du wit da patikyula aspɛkt de? A nɔ fil se na gɔvmɛnt in yon say dat nɛ. Fɔ lɛ sɔmbɔdi, yu dɔn gi am rifɔs naw so, i go na si, go lɛf di bot. A nɔ fil se na gɔvmɛnt in yon say dat nɛ. A fil se na di kɔmyuniti na in dɛn fɔ strɛngtin, at list lɛ dɛn go de put sɔm mɛzhɔ dɛn. Lɛk, yu go dɔn gi pɔsin mɔni, lɛk aw biznɛs tranga naw so na di kɔntri, fyuɛl jɔs de go ɔp rapidly. Gi pɔsin mɔni, se go du biznɛs fɔ yu, yu go ɛkspɛkt se yu nɔ si am. Wɛl, a kin jɔs se na di ɛlda dɛn fɔ put prɛshɔ ɔn dɛn mɛzhɔ dɛn de, lɛ dɛn tek gud mɛzhɔ ɛn dɛn tin dɛn de, lɛk dɛn de tif bɔndul dɛn, na bag dɛn dɔn de. A kin tɔk se tins dɛn dɔn de. Yu ɔndastand? Pɔsin de kam, yu gɛt yu bɔndul, 23 bɔndul, 24 bɔndul na di bot, dɛn kam, dɛn tif am, dɛn tif shɔvɛl. I nɔ go tɛl wɛl ɔn yu. Yu nɔ go fil api. Yu ɔndastand? So na dat a go want, lɛk, dis na a kɔmyuniti biznɛs. A nɔ kin want invɔlv gɔvmɛnt de mɔch. Na a kɔmyuniti biznɛs. Lɛ dɛn jɔs kam ɛn si aw dɛn de du to di ɛlda dɛn. Lɛ dɛn tray fɔ ɛnfɔs lɔ dɛn. Na dat a kin se. Thank you. Mi nem Abdul Mustapha Conteh Momin. Ya. Wetin yu de du? Wɛl, mi na sansan man. A de shɔvɛl, a de go na si, ɛn tu egen, a de de pan dis motoka, wi de batul smɔl smɔl. So aw lɔng yu dɔn de pan dis wok? Wɛl, na di 5 ia dis we a fɛn misɛf na dis grɔn ya so, bifo a de awtsayd, go du ɔda tin, bikɔs wi dɔn si rayt naw aw di kɔntri de go. So sɔm satin stayl, ɛspɛshali wi di yɔŋ man dɛn, ɛn dis kush biznɛs we dɔn kam, so i de pas sɔm satin eria we dɛn si yu, dɛn se dis man na kush man. So pipul dɛn kin digred wi to di lowɛst lɛvul. So wi kin fil ɔfɛndɛd. So a tek am se bifo wi kin de so, wi de pas ol de. So a fɛn misɛf na di waf, naw na di gɔl di say. So man go ebul du sɔm satin wok dɛn we a go sɔvayv fɔ di de. Watɛva litul tin we a ebul gɛt fɔ di de, a go ebul sɔsten wit mi famili. So na in mek a de na dis waf ya so, ma. Wetin na di ɛkspiriɛns we yu dɔn gɛt so fa we yu dɔn de pan dis wok? Wɛl, di ɛkspiriɛns i tu bɔku. The experience is that frɔm di tɛm we a kam na ya, bɔku tin dɛn de we de apin na mi kɔmyuniti, we at list we dɛn de si man, dɛn de sɛt yay pan mi, dɛn luk mi da ɔda we. A tink se we a fɛn misɛf na ya, bɔku tin dɛn dɔn go, a dɔn push dɛn fa awe frɔm di bad tin dɛn we pipul dɛn kin tink abawt mi na mi eria, wit di lɛvul naw we a de. Alhamdulillah, bikɔs dis na sɛlf-ɛmplɔymɛnt. Wetin yu wok fɔ di de, wi sɛn wan trɔk, yu gɛt 5,000. So if yu tot wan bag sansan, pul am frɔm di bot, lɛk we yu si nɔmɔ naw we di wata de so, wi kin risk, wi kin gɛt dɛn wund wund de so. We yu de si nɔmɔ naw, we wi de wund, we wi de go tek di sansan, wi kɔnt aw di wata de, ay wata de kam, ay dɛn de agba wi, na so wi de damej. Bɔt alhamdulillah, i pas lɛk we a de go sɔm satin eria, dɛn go bit mi. At the end of the day, a nɔ sɔksid bak. So we a kam na ya, a fil sefli bikɔs bɔku tin dɛn de, dɛn dɔn kɔmɔt nia mi. We na da ala ala, neba ala ala. So usay a de naw fɔ di de, we do klin, a de mɛmba fɔ kam na mi fil, aw fɔ sɔvayv, aw fɔ ebul kam gɛt tu bag sansan ɔ wan trɔk we a de ebul sɛn fɔ di de. If na fɔ mek a go bay mi kush sɛf, a go bay mi kush. So bɔku tin dɛn de eria, ya, wi avɔyd frɔm di eria ala ala. So na in mek wi fɛn wisɛf. If yu gɛt chans fɔ du ɔda wok, wich wok go kam na yu maynd fɔ lɛ yu du? Lɛk fɔ naw, mi ɛni wok so fa bikɔs we man i adwɔkin, i de fes in bɔku tin dɛn we i want fɔ du. Naw na motoka biznɛs a de pan du. Afta di sansan, naw tru frɔm di sansan we a kam, a dɔn kam jɔyn motoka bak. A no se lɛk aw a de de naw, na so di we de opin fɔ mi mɔ ɛn mɔ. So a de ɛnkɔrej mi kɔmpin yutman dɛn, bifo yu de de na di eria, yu gɛt ala ala wit neba dɛn, yu gɛt bad rɛkɔd. Fɛn yusɛf sɔm satin eria we de ebul gɛt at least 5,000 leones ɔ 2,000 leones fɔ di de. Ɛn na nɔ bit yu fɔ di de. Yu dizav wetin yu de gɛt. Ɛn na legal sɔmtin yu de gɛt fɔ di de. No prɔblɛm. So mi, a fil oke lɛk aw a de ya. A no se aw di kɔntri fɔ de ya, na so di we de opin mɔ ɛn mɔ. Yɛ, mɔmi, una bak, una tɛnki, tɛnki. Viewers, as una dɔn de wach ɛn lisin to wokman dɛn we de na Buoy Lane, Banana Wata sansan grɔn, se dɛn de gɛt a lot of constraint wit di biznɛs we dɛn de du. Ɛn di chiaman bin de highlight to wi se most ɔf di wokman dɛn na ya nɔ reliable bikɔs dɛn kin kɛr go dɛn mɔni dɛn we dɛn kin go wok. Fɔseka dis, dɛn nid di polis dɛn intervention fɔ kam to dɛn wɛnɛva dɛn de gɛt dɛn crisis dɛn ya so. Ɛn sem we so di wokman dɛnsɛf de kɔmplen se wɛnɛva dɛn de go na si, dɛn de gɛt constraint bikɔs di wata de afɛkt dɛn, ɛn dis de mek dɛn de gɛt bruises ɛn dɛn de gɛt wounds ɔl ova dɛn bɔdi. So wi mit egen fɔ bring una interesting stories we de apin arawnd Salone. Mɛmba se dis na yu favourite program, Talk to the Camera, ɛn mi na Memunatu Suma, wi de se tata.